Дорогой Егер Республика Сюрсон на Рентиментар, Кюнтенкен, информационный берег, город Беринимин, Алексей Семенов, Ильян Сагалан, Итем, Магнекл Гастебиревит, Сюрсон. Сколько будем ездить, я не знаю, все будет зависеть от погоды. Өлені рысқая кытылығыр орду қошырат әлбәғей. Жыл ұғабытынан табары тағығы дейерге бетті ақтәрінділер қата тұтымақтан қалылар. Бұйыл 6-15 ғырдылы артижеске навигация бұтуған тағығыз барды местетегер әтенге тейді. Оның тағығы тағы бұланттан төхет олды. Бүйінгеттен дойдүрдінен локдаун неделі таса қаланына. Анжонга 5 күн үстеті босқы орген ғытуыр, онында Нюбата Централы бұлғы ғытуыр, Ефана босқы лықтыры, онында вакцина босқы тұру лықтыры. Ирдебілік әспеттерділерге қытанақ мере көрілуға. Республикаға күнгі 300 чекек екі коронавирус қосы тұлылар болла. 6 чешені бұл ұстады түйдер дейді бе. Онында Россия үрдінен мейін материнская смертностен көрдірі лапалатты. Маныха қатжақталар сыстыға нағырыға ғырақанды күлларалар ден бәледейлер. Россияға оруат ағығар онына фруктаға сыйыны үрдәйіне аңдырду экономикатын күтті үксесі бәстақ ден бұхараллар. Цены на продовольственные товары, они растут не только в нашей республике, они увеличиваются во всем мире. Саға сергер бұрдукта қанды көріңер үрдәйін бәледенерей. Социальный газ тағында көртілін ұтаға төхір ақпарыттан тұтылуға соқтар дықтыра. 500 метрттен тақса болуғана, оңы қолдар сұруға 5 сылтан тақсар. Саңа тосқылғы төхіл бәкіл деді қапсығай. Екіденте хүрбе 1, хүрбе 4 сылларға культура делерін сөргітәртке саңарттарға, онына саңалы тұтарға Россия үрдінен хүрбе 4 миллиард сылқобай көрілі біде. Әлбәқ білдер көстер сақастрадытын ұрығыта үйінен тақсыбыт нәхілегір тұымпыға әйелгеттен әме тұбы құрдық саңа культура кейінен тұтуыта сағаланыға. Бүлілуғар келер сыларға қаздағын нәхілегі культура келері кенде ектірі. Кірігаттан таммақтан малан тек келеті ұлысаға чалпақ ғылдан бірдің алаты. Бірдің қотан дегінаты оғой ғостелінінен нүргүн себек кетілінді. Олай Джон Халланы мәқті климат сылынды ден тойынды ата. Сұрық соғайын өмірін телефонуға ұрыста түйір оқсон қоталы сасанлы сетімдерінен қарсы соқ үйталады. Онтан қаландар алтыны бүтәхі күндерін көрдірді. Мандық түгенге ағыс айдақ, идақ, амдам, тымнылақ, сақа середетаққа олуыны көрді кейлер. Жыңар айылға бігі қайры мандық арастан бұтыяр тахайар болбатақ. Бүтін ан дойды салғына сылыярын, сер дойды үйрерін, температура ұларыярын соғатчы көрчақты үтіяр сілелер, сунамилар, құрылас ардақтар тоғыта түйен ағаларыттан беленір әбіт. Оның айылға тендік ұлар етігір жөрелен олығы тәрінер кәмкәлі дир сөптіғ болан. Тақсар. Күн жыл сылағынан бұ неделіға өліне әбі долығыр сүйрігін ұстын паромнан сайынғылы түттірі тары ұнылар, ол бұғығыра салғынан үрдерілер ол боқта ұсынналар тұстары ұстары әбі кенкелеті ұсылынна. Бір тылынан жүкүскай алыра бәсті ақытылырға техникалар, жөмәқті өспәтілер, кімді қайттыран әлі бұла тылын әппәті. Салғы паромна сырыларын бәсті ақтан Гүлнара Мосова сырдатар. Аллара әбістәғ жақұзқай қайысқатынан күн бүгін Рукавишников теплоход сылджар әтеніне салғын ұйықтақ суыдналар, жону тейі өңөтін бұсталас оқыталар. Аллара әбістәғтен темір сол вокзалыттан жақұзқайға 208 микрорионы тоқтулар. Сколько будем ездить, я не знаю, все будет зависеть от погоды. Цена проезда 1000 рублей. Также соблюдение идет масочного режима у нас. Без масок как бы стараемся людей не пускать. Паром сыры табары бірлерге аллара бәстәғ жақұзқай қайысқатынан олықтымыт бәрәдігінен сылджыға, анығысқы неделеттен қаллан тұрғыттан көрін тымны түстіғіне, үріскі күжімақтағыстағына, төқтір жатай қайысқатынан сырыны салғыр бұланына ақтар. С ноября месяца месячник безопасности, акция «Безопасный лед». Поэтому большая просьба, особенно к взрослым, за детьми сейчас нужно смотреть, потому что дети начинают бегать там по тонкому льду, ходить и так далее. Большая просьба. В тех местах, где незаконные переправы
в муниципальных образованиях выявляйте, пожалуйста, и знаки ставить «въезд запрещен». Аллара бестеқа машиналар паромы көтерсердерін табағаста хоңыру леті ғытылдан транспорт мұннылар анал местет өлелер. Сыры аян кемегер бәрәдіктені үлеті лұқтонан аяннеттар паромыңа очарат бұғытнан кереллер. Күн бүгін паром сыры табар әрәрі аянныр машина ғияқ, үксе лұқаны үктақ машиналар анныра береге бұларға тейте еллер. Білін паромны переправа накопитель оңырондар бәрәдік кенеке кемеге лұқтонды. Олды болдар хем бір бігі ол қайыскатыр үлілейбіт, бірәді көрөбіт. Білін кенеке береме паром ғынатығаран үксе баршы груз. Аллара бәсті әқа беректен тақсы суол қалыма федеральный трассатын ұлған категориялы суолуғар кейірсәрінен балағаны еттен олары екер біті. Клабына суолынан анаммыта анал бәле тұрбұта суоппардары болғымтылоқ боларға ңыраллар. Бұл нене бігі қа сүрін солбыт Ленина улысаты? Бұл сыры тақсыға ұлақан масыналар ұрақыттары көрсір болғандар, атын сопардарға құтталу ескетелілер. Олығын бұл солынан сүрін ананына. Қаллан бұл күннерге сылас, тұрар ирери тоңыру кемгер сопардары сәріқтәғ боларға солғы құттал соғы болудың инспекция таңырар. Күнтен күнгенан мені қаңластан Гүлнара Мосова. Жыл ұхабытынан табары тағығы тәйірге петті ақтәріттелер қата тұттымақтан қалылар. Уыс олынан төсеттердің тенчаттан тақсы тонны небі миллион тонны кіта анақ тағыға тасылар. Бұны делеға үліне тағыл бұқықта ақпар қосыва 6-15 судынатын үләлетті. Уалыра Аситроваттан Сангарға дері ұстыбыттыра, декускай алыра бәстәк тұхайытынан тағыға тағы әме бұсты бата. Иделяғы үліхеттер капитан Бабичев Харабылынан алдан рүшка жүгір ұстыбалан көні жылы кәтәтілер. Жатайдағы судына собота, жатай төқтір, жатай қайысқандан судыналар тексерсіздерін онына мұғынан айныр солыры бәлімнәті. Бұлырын күгін Бион Крадыстан өйәтімнығылар сақа серігер чақты 2 иттан ордық тұрбыттыра. Бұ көстіңі 10 сылттан бәттақ бола ликден бұғар бұттыра. Маныға бұйыл күгіміт ары қойтан кәләне әрін бары дағаны әппетінен қамытынан білі сылдабыт өрістер батчаңы дері сүйіргірді сыдалар. Сорох күн қаллан инчағы қарының үліктер онтан иререр ардығар олықтағаны арданылар түгендері бар. Құхаған үшігейді дебікке дері әтін ғарпыпы күрдік. Оңнан телеқтәқті ағасы бағайыр өтті тағылынна паромлар күн бүйінге дері тоқтағаны қарғыға соқ қол күтік ұсталар. Сыры аян тарып онна тағы-тағы бұланттан төхіп толбытын Иван Яковлев материалығар. Самыр үсмуғаустан әбәт олан тұрар кәмін баттыға бірді күн қойта баққа чоғы темет баржалар ұлыс кенігәртеті әсталылар. Иннегі матақтарына судыналар чардан анығы сасқыға дері қайтырықтарын сөп. Бұл да өріс ұта әміскі түйен ұлысқа келекті әқсаппа сетәрі тағылы бата. Рүкі сылар ғаммалар үксін қарбалақ чоғынан қыстығы тұрыр әбіт болақтарына, бұйыл әбей санғартын кәлбет ұматығы алдыра бәстәқтен тахан қоч олын айдарын отты оқтара. 14 түгінші 500 көбеді, 10-12 түгінші та, амма скалады үрі көмеді, 2-ғар түгінші та, бүтінгі үрі көмеді. Рүкі сылығы қола тұқа аңарар әкәлі дейқап, өрісін өмегасетіні. Оны ООО сақа спецтранстерілді серінен тағытта. Бүгіндергі жақ ағылады, басы рейсі бүйін хасын кілетті. Онтан қарбалақтан осы 4-4-тігінші автоземнегіне кілетті арылдындағына. Илін әңір ұлыстарға руматығы тердіге бұз қайғас көстер әбет болығына ұғық қоту артика райондарғар чоғу небі терді білді күчімі қайдақ. Қолы бұра анабыр ұлығығаранан күхіл сұрттан бұйыл опсаяғы стыңча тонна газ конденсатын тіксерділер. Итихін судыналар өліне өріхінен тұхынча километрі ұстан, лаптептар мораларғар тақсан салғы анабыр өріхінен төттірі түхен үрін қайға тиелілер. Бұл сұлғы навигацияның ағыз тұхынча тонна ағылтар бұппыт, опсая 11 тұхынча тонна лақ бұт, кенар сасқылақы бар, үрін қайға ағызсаңар тонна. Сасқылаққа надылақ бұт білген бар. Оттан абы үлуғын кейінігер Белай ғыраға бар, Белагорскай судына ұчастығар навигация кәмігер опсай түрден ағыз тұншаттан тақсы тонна тағағас кәлін сөкенне. Мантан сұрағын момал ұғығар ден күхінгі суал арылыр дері қаханықтыра. Абыдарға опсай сүрбеттен тақсы тұншат тонна таас чоқ кәлбетін әліктерінен үллер ектіре. Онна икиселай икангар тынча тонна тасчо майор национальный нагилегер тиелинне атын нагилектерге сул турдагана тасчо онна
котельня оттуда тогда. Сетте үстен тақса хочуолынай көрін істен олырыр олық жақ коммунальны қайыстуа бүкіндергі ұттығы нұматыгын барытын толыры тертті. Итерен жабырғы қайаттан теліқтақ тас чоқсаппа техника мағогран сетте телі бәтағап. Кейбетін қата атын қостур тәрілтелер бұланнар бұйылғы ғырқан навигация біреметігер түміктенні. Оны көрдік бұйыл төс үстерден бір түгінші көрінгі нефть бегунте тынчы көрдік болар, онтын газы конденсата сүрбет тынчы көрдік болар. Чоғыну әттіққа беге әтергелі бары үгіліне разирастардан барыларттан лауыд. Оны көрдік ұлақан үгіліне разирастардан жібарике хая алтынис тынчы ұлылығы та бұйыл. Зиряныңызге үгіліне разирастан сүйсағыз тынчы ұлылығы та сангартан тұғынча тынчы керіне чоғылылығы. Уматыгы бородуктаны тұту материалын барытын ұллаққа уалыры опсайы мәлуен сүз бейін сәтті түгінші тоннаны местетігер тертілер. Ити бұлантын 14 түгіншінен әлбәқ. Бұйылғы күйін бейіға олы сыласты. Олығын бұйыл 6-15 ғырлы артилеске навигация бұтуған тұғағыз барды местетігер әтенге тейді. Судналар бары бұ өріске кептілер. Опсайынан 300-400 түгінші тонна бұланымдықтан барды сүз бірген тертілеріне. Келінгі сыларға сақасырын өрістергер ұу білі түхені рейдер болағына бұл сайын ойыр бахара судыналар сырыларын қарғыстата. Үз бұдан бұр оттан сылттан ұу алыры қойыққа дері қалтай тұрдылар. Итерен жыл ұхан судыналар күхін қойыққа дері тағаға ұтастылар. Салғын әлектерге дері масынанан тарғады ұқтырам. Оттан сылас күн жыл күңі сол арыларығар қарғыстары әмей өскетен сөп. Иван Яковлев, Илья Лыткин, Гуннара Байгильдина, Александр Новиков, Амма Абы, Анабыр, Джокускай. Эхи неделе түмектерін түмен тағарар күнтен күн информационы берені көріғат, білігін қылғас реклама атақты опыт, ол көнтен бері бізден салғық бұд. Бегінем берге болу. Эхи неделе түмектерін түмен тағарар күнтен күн берені көріғат, берені Алексей Семенов үйтабын. Алтыни отутус күніттен хәтіні хәттігер дере білдерілі біт сынялан күннерге кәкке тәрілті өлілі әбәд. Арай медицинске тәрілтілер аптека ас оны жаққа күнді тұттылар табарынан әргінер мағағын үрінақ сабылды бад. Оның тәңі апсессионнай ағы өлі тәрі тәрілтілер жону QR кодынан ағырдан тұран кеғі оңы дере ағаз болуқтыра. Фудкорттар ағы үйлағынан тағаран әбетер адрестарға тердін беріқтіра. Арай культура тәрілтілерін көстіне дәр, хостеллар, балығылары кесілородан қатшер промышленің кампаниялары оны тәңі олығы жағы қатшер, ресурсыны тердәші тәрілтілер үлелері оныңнан қалар. Оғы тәрілтілерін ұллаққа өрінәсілер күйінгі ұғыныры білге тарғалар, ұйанарға жүріне бәліқтір. Онтан алтуынырттан үйе састақ жон желеріттен ұраты соқтақтыры нұқы үлі берәшілер, ағым састақтыры оңылық сүйбіт ғырылақтыры дистанционны үліға көхір өқтақтыр, вакцины ұлбіт үліхеттерге екті төлінір өрі бүлкіні беректі. Оның неделі ұстата бары кәлі ағияқта төбіреннен мұсту табылы бат, алсы, алтығы білоғынан қолан атақ тәпсен олыр оның қамыны қадері тоқтыр. Бұл маңдық бобор қайыр күхелен бір абылыны дегер кем Сергей ғай. Етігінан баран чеген чәбдік сылдар қоруына жаңын күйді ұқсорты ұттан етіндік әрі жаңар бұдығар дейбет. Жекергеннен бөм олырон сәмәр салғынға жар баян санааны саппақарды баққа маңдық күннері білі баққа арық тапыд. Салғын үрбаға эпидемиологическе балығыне оны ковидтан қарыстынан үлі тұғынан ұстар бөліқпіт материал ғаркөрі. Нұрболу ғығыртығын сол талақ бұрдукцияна тұлыр мағығыннарттан итенден әйленне олығын қатшыр тәрілтәлірттен ұраты сәтінгі сәттігігер дері өріқтірі. Манна білден тұрар ұрдық күске ұрбаниттар ғыстырылылар. Манна дойду республика тағымнақ көмені тағынан. Көменен қатшылы батақ бәй жылылақтарға ұлу сөттіттен көмек өрілі. Бұл федеральный республиканский көмегі тек сібет урбаниттарға көметі тұл көйдің ден. Оның бейгеттің бұл күндерге бүйінгі тағаламыд, өрібілдерге түн кетен көрін баран именна қандық әйгең өледер урбаниттарға көмен адатын көрін бүйт. Бұл бүйт өрділі ұлыз бюджеттің әме көмен ұрықтақ бұд.
Берегин Нюрбалу Гаркавит, он того сырынан сюз, того он того скигал джазлджар, бо андой дунбирю кабитерин тохтаторга коллективный иммунитет ра, кемеле харкахтах. Манна биллян турар каз бит диалог тох, чугас джанун, бейтин дуруйбетин харстанан, бхы илара, надалах. Вакцинация на эльбахине нехлене, эльбах арангатан хабарга бигит, оттюбитин тихмнах улебарар, он ахан колобара биги, улусбот администрация тен энген оттюбитин лахан ойбилю кессену работа, алкурда колобара бы акционы кюннер, акциялар, энген билдерлеллер, алкурда колобара он китхинчатан така кихи была нагай полах бетна, бюгін кинге тихинча хетте хуйсеттон кихи уже бо вакцинацияны бастай кампанияннан қабылдан олар. Нюрбалу хугар бубиллериллер рубиллерге төхек алларынан элбэх жону вакцинанын кабарга эби бунлар удалектере манна улус суатугар бұхы лакалайчилар ифа тест бор баска туттаран туруктарын бірберкелен ехтере. Он атта бокеллер рубиллерге бейге недели вакцинация дембит жону жомбутын хергевитен вакцинан күскалаларгар оны биллер дебит. Толкурдук Нюрбалу хуракка апарикиника айке пун одновременно нюрлиега онна убаянга спортзалга онна энергетик микрорайонга олимпик спортзалга туспа пун агалланнар жонго 5 күн устата босхо ориентутур онна Нюрбата центральны балыгутур ифана босхолыктары онна вакцина босхотурулыктары. Бо ухунры биллер жамы ритн токтотор гебидлер либиттерин нехилиенне терилделер өйдөн бары эпидемиологическое мерелери тутухуақ тустақтар. Нюрбаға бу мерелер тутухуларын тустақ қамы ғиялар терилден, бұлан бұхытнан бербер келектері. Роман Саевнов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахасира, Күнтен Күн. Пандемия кемигер ие болары сылджар жақталлар ғырыханлық төрюлерігер чинчен көрбіттер. Олты мигер ғырыға сұтылыбыт үгіз жақтары кесарева бұхы көметінен оғылоналары әлбәбет. Манна ие бұ әрі бол баққа оғы күтары әмеоқ сулаға білібет. Же итихін ие бол оқта жақталлар ғыл жібіт кейін күтті чуға сылджыбыт жоны күтті алтығалары бұл күтчі бабылдар. Жарбайар күлей диргемлергер уапсай мұстыттан тейчі туттасыл жалларын сүбелейлер. Оны кітары бұрағы кітта бол жоспыт сүбені аманы көтіп беттірі ордық. Қолқұты кеңік түйінен анал жарықтары оңырылары туғалыр, туран әлбәк үнемтелі ағықтақтар. Сақас ергер жаңа сұтылуыт ие бол арасыл жан жақталыр қайда ғырыттан көміз күйлерін, онына әмтейлерін Екатерина Амосова. Маскатын белчакетин икки кос кетен туақты өтіппет гына үрдінен қамбайын сестре Марианна Никифорова кыл зонаға кейдер. Бүкенне біраз тугу анабытынан сиддетен эмин томун білімдәбітінен барар. Перинатальны кейін акушерский инфекционный салатыгар итинлік күністері түйіндері сыралақ түбік. Туалетер икки кейі жылғата сорағардыгар сап сағаттан салғанан ұқсаталыр. Білден тұран қат жақталар кейретерін күтті сыныян көрелілер істе. Сырого была хамбаллана категория работ, категория деналата работ сердцевиения тем коробит. То обычно они кутаналлар, да я даже хотел генерал все оголорога, регенча едем кутаналлар, олхим баллан обязательно вихидает психолог куты полохтахпит. Уйылғатын оскутан долгуйбутын уғарытан бердеққа улаханлық бергебіддекі қол күтігер. Онтын МТН қаз бейді жақтар тұрғыттан сеттіріллер. Маныға күн сирин көріқтеғ оғытығар оқсубатын жайбатын дейін олыс күйістеғ МТРі түйікаларынан анабаттар. Акушерский инфекционный салага аспытсыл кулун тутарайыттан коронавирус табы түйсіз түрден икке қат жақтар кейден әмтенне. Күн бүгін манна сүйбе койкалақ, онны толору жақталар әме әмтене сыталылар. Сорақтар тұруқтара тұн сочыты уақтилдер ұрақан, онтын сорақтар әтенгелер ден бұ әмчеттер берекілдер. Жақталар ағай-ағай анара өттігер оғыстамыт болақтарына үксігер білібекке тұра қамасыл жан сәбіргәқтетен жаңдыңлар. Түйінен ие болар күннері частыра жүгіғыр, сочынан вирус күйіске ұлар дейін бір астар әтелер. Оны тәне сахарнай диабетті ақтымырдыры күрір, ойын әрер болаққа ғыры ағын араған бербет. Әддәділдер бұл ғырған ғырыға саны рейсінен ағылан ебіттен, өлімбейге әддәттен бәлем тұрабыд. Оның экстрана бары көмілен көрімміт, заведующий, анестезиолог, бары бригада бары көрімміт. Оның жы әпределейді бұл тактику лечения и сразу же экстранный помощь оңыра бұд. Антон Хосля Кушерский көмені ламбаранна түрәбіт жақтар ғырахан болғаны, дәлші пульмонологическая деления көрі бүт, онына дәлші әмтенелілер.
онтон үтүрдүлөр да жакталары кыгыл зонаттан атын салага көрөлөр эбетер жээлерге тахараллар. Мунара Асанина ковид буулабытын билдекке да калбыты. Арай аналиха вирус барын бигергепите олды болор күйүлөк оотун күн сирин көрдөрбүт. Вот меня вылечили хорошо, я себя чувствую хорошо. Сегодня выписываюсь. Спасибо врачам, они внимательные. Он уха гырыга хаптарба тухуттан эрдеттен харыстаны балачча көмөлөр. Өскөтөн жактар кат болбута сүлбе иккисинен дээлете астагына Спутник ВИ вакцинаны ылгансеп. Галина Малышева 8 сыйын окутун сүрөгар бигир. Этеңе буалар саңа жыл сагана ие үйрүүтүн билеген. Чугос жана кинини аргачылан бары быхыыны ылбыттар. Бейте маскатын устубат, санитарный брабланы букатын умнубат. Холобыр бирге оларар жаңу деген. Бәлерін Харстан, әйелі Харстан, хембер вакциналын ықтақтар. Тиханын ебін. Ие болары хиджар жаңғы бағаремеді бәлерін Харстаны артынлар, мәнін нымыны хачбатынлар. Үшөйдік бір аскы хачы ханада, күдірінің ханада, витамины ханада. Кырачан кихи джекергене ытаан бебердане ғыл олығы сырдықсы жайдынар. Олхин перентальны кейін эмчиттере бағарар бағалара бейір. Хоруна жаңа қаптаян, жақталар чеген чебдек сырыттынар дейін. Екатерин Мостова, Григорий Хлопков, Чекускай. Коронавирус утара үлағатты оқбарарын, онына бүйінгі күн тұрғын салғы дұрубай қырасыл министерстветтін Нәхеленяға медицинский коммунитариер департамент салайчытын Вера Тарасованы күтті. Кәпсет Вера Сафиевна, өте күннен? Дараваларын. Жабу, бүйін әттен әтенге, әтті күнігердері, қанғынына қаларын тұрған үрібіл күндерін білдерділер. Деманна медицина салатығар осыны қайда бұланын ақты үлелі әресіл жағады? Бұй тәрілтелер бет бар үлелілер. Глава ұқағығар не касается медицинских организаций ден әті бар. Оның бұй бәйбет іспет. Ихинеағы приказ бұтынан бұғары бұтынан балығалар бар өлелейділер. Экстренный көме, сығал көме, неотложный көме барта толору күнай болыр. Дәрі күндерге вакцинаны тұруыры қайда барықтай? Вакцинация үлетін бұғы бұғы өлелерге күхірден бері бұт. Әпетім көрдің тоқты бұлға бар бұт отделениялар медиктары оннаварын өлелейдіктері. Көмілі өйіктері, оның өрөвіл болдың, бірағынек күні болдың, аныскенделі толору вакцинация, бүтін күні аңыра өті субота басқайыне барды. Осының вакцинаны тұруыру қасаме үй аста, үгіз кейілла әрәрі, нәхеленіне қасыр біргенден хим бейт тұттынар, әбетер ұлбат. Ете тұқтан дегені көте? Бағар информационный да үлевіт Сітеті ғоға болу. Тұғы деті қай, әте омық дойдулара түрген бағайтық ағығын біргеннер ғыртейділер. Бұлырыңы көрдірілеріттен өлілері олық күтчата, лапа күтчата. Бігіне ола олық өлдей тұрар, бігі қайын әте олық әлбәқ кейіне түргеннек қайын вакцинациялап атылып, бүйінгі күнгәрлі, оның бұ келер өрі именно вакцинация ғаден күспетін ұрабуд, ұлхан күспетін. Гам ковид вак инструкция тігар олар екер біте. Хаджақталары вакцинациялық қағы. Онына оғылырын әмтері жақталары әме противопоказаниеттан тақсы бұттыра. Дәте, әйтен ғаттығыт, бұл хаджақталарға вакцинан тұруыру бар болы ден. Осының қанжақталар коронавирусқа сұтылуылары бар, дұғықты, өлі сөйтікті ғынан әме күлгәсіқ бияқы сұрдатың әрі? Алта чөшені бұғыл ұстата түйдәп дебет бе. Оны Россия үрдінен әме материнская смертностен көрдірі лаппалы атта. Беременден жақталар ұрхам айтыға жылар. Оны бүтіхік сұроқтарын деге. Оның бігі беременден чөшелері пневмониялақ болықтарына қорыққа қалауыд. Тоқ бар ұлыстан бардыттан, оны Джекускайға, республиканская клиническая больница, оны үс отделениялақтар беременедерге. Оны түргенік төреті қатыбыд, сұрога чүгі қауып болуына, федеральный клиникалар ғытта тоқ бар ұрақан состояниялақ чөшелері бардың консультациялы қабыд. Осының бұл ары тұр өрбіл күндерге петкеділі
брахник туду, корсюхеду, галдитаду, болбака, усана, нелиня, хайдах, букем нерга, болохтары, хайдах, джаханыхтары, хайдах, харсанахтары. Кутталбутен, блигин, джаннарбары, сюхилеры, кхнаргар, белимнене, кураттан, бары деревня, варахтарадин, ол кутталбары, он, джаннар, херитих, марам, он, кматтарын курдыккына, он, джиллеригар, олорон, бәлерін да қарыстанықтырын, онына тиген күджағы саймақтарын деген сыйырбаттарын көрдік күні. Білеген ұлған проблема өттен беремене жақталылар. Оның жеғатер беремене жақтарын бар болылағына бағалысты бүкенлері қарыстан. Ханна да ұлғаннық барман келемен, онына ғыджеттары, қонағылыр ойын көрсімен, олық просты келдерімен. Енегері қарыстық көп, беремене жақталылар бүтін кенелер. Иммунитеттара намтан хаджар, тоғысы юстата, онна түрәуіттерін кәннеме икки үй күрдік әмекінер қарыстанықтарынады. Антон өсе бейді қатылықпын бағарамын, тоғылан әтекпін бағарамын. Беремінедер хүрбек кесіне дейлелерін кәнеттен вакцинацияланықтарын сөп. Ярославымна бейтілі бүтігер құрида бүткар мақтына бүт. Салғы күлгіз реклама тоқты бүт. Беренис Алгыбын. Дойду Генеральная прокуратура та президент Путин сордағынан бордукта хасисатын оны кейі хаджа етін бербер келер. Ордук сынен күннаға ғылық болар бордуктаны кәтән көрер, ол егер келебі, үрін ағы, әтеп алғы, оғыру атағын оны фрукта қайдағын ұрыталар. Оның тәңе Роспотребнадзор, оны Росельхознадзор тәрелтелері тұрыр біт иддәбілдерін регионлар төхет олар-оларын білектірі. Генеральная прокуратура мандык бербер-кету мүгінен бұрдукта қайда астанан, бұхарылан, суланан, қақтанан, атыға тақсырын денкеті қарияқта, очытығар нәхеленеға қайда қас оңғылы бұтын, онына анығы сүппараниматынан білер көрер күйіға түхі тәрлі біте бұхарылыға. Бербер-ке бұсыл ақсыне ұтып бір күнігер дере барықта. Россияға оғыру тағығар онына фруктаға сыны үрдәңі аңдойды экономикатын күтті үксі себәстіңден бұғаралар. Тоғы детер білген Россия фруктаға онына оғыру тағығар атын таздойдыларыттан тұтылықта. Қолыбыра курсы табалағаны егер үсілі 2 бірген үрдәбіт, онтан бір неделі егер 1 сілі 6 бірген үрді оқсы бұд. Онтан помидор аспыты егі хүрбе 5 бірген керенге сыны тұлап бұд, оғырсу ұғайттығылы 3 бірген. Он сәрге апельсин, банан, көк, үнай, груша, лимон, күрдік, экзотическай фрукталар сыныларға әме үрдәді. Сыны үрдәгінен бір тағымға тұту әбетер атчаты білігін тұта кылыбатын үрдігі салатта бұғарар. Бәлетәні тақа коронавирустан сылтан бұрдуктаны тейі тағы терді олыс ұсты күрбітін онына аңдойды үрдінен жон айма ақсана әлбәні әріттен асқы өлге тейіні күннеті ұлатан ер. Олген сыны үрдігі ден эксперттер тоғылылар. Сақы сергі сасаны сұлталан бұрдуктаттан ұраты қанлық асқата барғы сыны үрдәбітін Евгений Тойтонов. Статистика көрдірірінен сылсағалыны ғыттан республикаға асуэл сыныта ортотынан түет бірігінінен үрден тұрар. Ордук лук сыныта үрдақсы бұд. Отут, отут үз бірігінінен. Бүкенне үрді көрдірілі ақсүйбі өкілі онына масары тәкелер сыныларға сүйірбе 5, сүйірбе 6 бірігінінен өрі көппіт. Онтон қаппыста морков 13-16, сымыт 12, гречка онына курысы әті 11, балық кенсербеті 10 бірігін өрі Кин корот барыкелете мунугар бля ертокка магыннаргар асюэль гэната эстеулханнык калбаңнылик манна бородукта кин корот магыннарын орто сэнатыттан чепчекиге атлына турар. Сэнат социальный товардырка олы сүрдете, ол күрдок экке сымыкка, юкке, сахарга, тушанка, онна консервелер гүрден турар. Бихи бәбет ағылар боламыд, олы запастақты қағыппыд. Антоқ бұл сәнау чепчекі тұрыр. Тоғы дейді қана бігі пастафшиктері күтті ерсілдірге үлілі әвіт. Ол тағынан бігі оңырын тағара ачылары күтті тағарлақты күлі сылжы бұд. Саң пастафшиктері көрі манан көрі бүт сәналарын. Оның кенелер күтті үшігі сәналақ болықтырына білден сағылы бұд.
Республикаға сыны өретақ сыытын сақастат үләхеттілі 5 коракка, онына 2 бөхөлекке кетән көрелдер. Ол күрдік Джокускай, Мирне, Нерінгри, Өлөкме, онына бүлі кораттарығар. Итеніне Зырянка, онына ұшнары бөхөлектерігар. Уапсайы 539 табар сыныта түхе олар ярын тұстақ үләхеттер ұяқсын, тұхынча 300 сүрбет өт мағығынға кеттен анаралар. Баланыңға аспытығы қытары тәгіне көрдіға ассыныта нұғы өт дәхәді бұрығын үрдәуді. Білдердік ұғырсу ғыныта 13 бұрығын, құрсы әті 3 бұрығын, сымыт, сахар, бауық, масарыйда 2 бұрығын, әт, чай, бұрдық 1 бұрығын ұрабыттыра. Оварын үй түмігінен сыны чапчайына әме бәлетімді, сүрінен оғырот ағығыр. Сүпекілі сыныта 10 бұрығын, марқоп 9 бұрығын, құрттопы ағыз бұрығын, қаппыста 6 бұрығын түспіттірі. Сударыстығында сыны комитетігер егіндер біттірінен білген ұрыны күйеті болан сыныны конкуренсиері ұлықтыр. Оларын әт, масарыта, үйт, сахар, бұрдық құрдық социалын солталақ асқа предприниматель барыға контролланар. Во всех муниципальных образованиях имеются, значит, перечень основных социально значимых продовольственных товаров, ну, куда, конечно, основные продукты входят. Это мука, сахар, хлеб там, и так далее, молоко. Но и на них муниципалитет устанавливает торговые надбавки, предельно допустимые, ниже применять можно, выше нельзя. То есть здесь идет ограничение не самой стоимости, а ограничение именно той доли предпринимательской прибыли, которая остается у поставщиков. Өскөтін предприниматель социальный солталақ бұрдуксия сыынатын мұңутур барыз бұрығының кәхен туран атылы атағына административная петнес қатардылар. Ол күрдік бастықытын сұқоны кәспіт түгенігер сәреті беріллер, қаттан кәхер түгенігер ыстыра бұған тұғынча хоққовай кәдің нәр. Юридичке сәреттер сәрі тағынан барыстарын 2 бүк ыстыра бұғытынан толуялар. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Джул Сталина кентеп, сақатлі винетті, күнтен күн. Дойдурдан социальный газ таңы үлес алғанна сағаланна бу бир улахан үле икки түймәгенен үтылдыган. Канна магистральны ситим тардылы бит серигер икетенчи хүрбөсүлгө дери ситерен бериктере. Канна турба урулу баттах участоктарга үле икетенчи 30 сылга дери салганыга. Сага серигер 5 түнчө кереңе үгөл телгетигер дери күктөлөн утага ситери тиякта. Дагатан аттака Россия гага костоңго 2 сместага сылдыр. Сертугар ситер сапаһынан бегине каяда дойду. Сабырибат. Ол дөрдінен бүтін Россия тағын Ротфронын тінчейтінен дойды хүрбе 5 регионығар. Газу тағар 360 тінчаттан тақса дия қолбан олейк. Оттон сетеме ұхайбаға дері қолбан бері суммата 2019 сылтан ортатынан хүрбе 9 бірген ғырабыд. Қолы бір Резан обалығығар бүтіхек 2 сыллағата 9 мәған бейін әтті ол көбайта, білген 2-9 мәған бейін 5 ол көбай бол бұд. Краснодарскай, Новгород областырғар тары біткен арты көлір дәбет, Мантанда көрдіға, Россия территориядан 1 күрдағынғар газ сетементілері ұғыру 13 көл арастығар. Төлебі ұрттынан 100 тенчаттан балтыра мәліңе тие қалбан бұл. Социальный газ тағын программаты ғархапсарға сүрдәғы әлбәғ әрдебілі ағығын көктілін ұттаға қанына барыттан сағалан күнгі төхіні тұттарға тие соттылар. Қолыбыра тұстақ тосқолғы ұйылларынан бір ел күнгі әтті көп ғастан ордық әлбәғі тұғында соқтақ. Бұғы қолан қолыбыра бір чайник ұнырғытарға 0,01 кубометр ғаз барынар. Онтан 100 квадрата женесілітарға часқа балтара көп көктілін ұмайынады. Онын кихері барыта қапсырын олық өлігін чолкайын бұғарса, бүгін сақа транснефтегаз компания ұрын тағары технической салатын начальнигіні Петр Унарова күтті. Кәпсет әбет. Үтегінен Петр Николаевич. Үтегінен. Әгітәлі тағы сақа транснефтегаз республикаға социальный газ сағын программатын ұлыққа келерер ұлыққан әппетінестіғ. Негінен саяпқалары нәхіленеттен қомияғыды. Программаға қапсарын, қапсыбатын чөпчілан үлінігі тағыды. Анал сайт ариян саяпқалары қомиян сағалабы күт манттан жа қаға бігер кетілінді. Мұндайте президент, Россия президенті Владимир Путин әппетін федеральны мұняққа поручение бербетин кенне сүбөбирис апрельтен балтара тыгынча саяпка болсуна килде. Олонтон бихи саяпкетнөңө бир тыгынча саяпка. Сүйстөрдөн саяпката аказ берилине тоо жети акына жээлердин документине сетете хох бир бака жылда төс түшүккө договор түгөрүлсүнө. Сүйс он жиға ұжаға тардылдан бәлем тұролдар. Оны бұйылғы бұлан
газ вытолдахта. Программа будет нам сахастеригер без тринчекеринга уэлтельгехетигер дире газ турбата ситере табдлахтах ден. Чолка сипрата кахи вонна газ нехилек улус кабллахтай. Вот эти сами люди, которые на администрации тут были спины без тринчек сюс вони китен белигин тюетринчек дие и китринчек сюбе ки и китринчек сюбе услуга бланга кирихдалда. Оригинальная программа уголдахдер вон сулдах. Он там вовсеян эти программы была на он сулыгер он бит чади газка созгать социальная газификация тюбехенсеп. Если соконга сурулларнан участок газ улахан турбатыттан 200 метре ихнен болох тагдиен иллар ара эти иллы бутыттан же ирах бар болун 200 бюхо небетер 300 метре очатуар кайдан бололари. Некоторые вони, хайм баритан, он блин, эти сентябрьские постановления правительства Российской Федерации Тасута, он условен, блин, убутер, блин, любой делягкий документах, дети документах, какие, блин, заявка тюгеренсеп, он на бир километр года распределяет эти делягта булдон, беги перечень, план графика, госпрограмма, киллерами, кинене, кинеха гастардах, так, под эрере, 500 метр тен такса буллана, километрге такса буллана, он холдер сурога 20 тен таксар, бриметнен. Он эти фмбара, он эти сурог петнеха сахатранс, это газораспределительная организация, револбака, союзительга, ми петне стах пулар, кини эти сурога бятен джетен, ми качолун туроран, гаган уморон, берем булахтах. Аны өсі бір иддевілгі тоқтуыққа программа акыттарға ұл, қас, куб, көктөліні тұттарамия учеттанар. Часқа әтті куб газ болуқтақ ден. Әтілдер, ара етінтен ағары барар болуғана бұл тәлгі әтігердері газ етіме босқа тардылы бат бұл. Білін анық вопрос тұрбат, чөп-чөп қас куб газ надатын тоқтамат. Білген любой Асвир Бухарага, Дина Халатарга, Хаскуп Надатан Баратан, заявку Тюхерен, газопровод Кинет Абдулла. А ты Хаяскал Волбака. Петр Николаевич, бегите, Лербитер, Хоридабкар, Махтанабат. Эйха Махта. Эйги недели ты Миктерин Тюментахара, Кюнтен Кюнбери Никарогат, Белигин Кунгас реклама, а то кто будет Антон Беребитин Салгахбат. Күнтен-күн бейретім үктірчі ағар кейребет. Өсі кетенчі 19 сыл бүтіте Владимир Путин кетенчі хүрбекке сылы Россияға народ искусствотын оны культурны нәлестеветін сылынан білдерігі сөбеләңін білдерін тұрар. Бұ манны қабаңна қапсеті жіңе әрдеттен ұтылыбы тәрәрі кетенчі 19 сыл хәтенчі хүрбе 9 күнігер ұтылыбы националы народтар сығынны ғыларын мұнар Россия президенті бігергеп бітен. Итені Сыл устата ұтылар тәрәхінер программаларын үшігейдік өреттен, регионлар ұратыларын яғынан көріңгін оңырын ден жағал бербітен. Онтон, народ искусствата ден түгүй, өтігіндәрі майгыннаты батығы ден манна бұқатын сығаны соқтылар, бұ жонсерге орта тұттан кемді ұйыта кәрдейті соқ есіхіттен көрмелдетен, тұрымната сандардан олыс намчығынан нарылан аян тағары. Онлық айылға маңылабыт бәліға әккер сенгер қаңыр түгілі сылдар болар, онны үкке атақтаққа үйелі қойдебілік кейлі сері үңерер, народ бұғытынан тұғылан қабылан тақсырға осыпат күйі берер. Білген Россияға үйсет туантан тақсы омық оларыр. Кейлер бары қатыламат үгісті ақтар, жөрелеспәт жарықты ақтар. Ол сөйгейін сүметін кәретін Уранын өсі чөчен тахарачылар бұн ұрот талан ақтар болалар. Сақасырын қайда ұғығар ти, истенер, ұханар, байыр, темері ұғарар дейттен бір жоғырдақ кейіні көрсеті ұйығын. Кейлер Уран оңықтырын Семәх Галерея үлеттірі Джонға Сергеға тарғатар. Білген бігі корреспондент Иоанн Яковлев өксікілі ақыл өксі атынан ұроттар доғырдығыларын кейінігер ұлықан бізтап Саға сирегер бұға барылан 500-тен тақса народ мастыры бар дейір болақтарына кенелер үлелерін бұ өксікілі ағылөксе атынан народтыр доғырдығыларын жетігер ағалан тұрордаққа баппат үлігері болсы. Маныға Семях галерея үлігіттері бұ сылларғы аңдай дұтамнақ конкурстарғы күріқтерге сетихілеммет мастырдар үлелерін ағалан
турордулар. Холабраманна көрүк көсөп, сылгы сиелиттен, кылыттан, түтүттен, оңголуу тарас, оңголуктары. Итенне умнуллубут, котойдох, сонуде, биги мастердар бут сөргүтеннер, бу тарбаган тирититтен бертеха ден сону тиген тарбыттар. Мансерге бу быстапкага ат семяга эмекелен турда ол курдук бу хаңалас мастера. Атча парагын деп сетин эми берт чугейди оңорон дебу бүгүнгү быстапкага агалан турурбуттар. Мансерге бу быстапкага сунтар күндө этиптен же улахан-дулахан панно келен турда аны билигин бихиякка семя галерея специалиха Азияна Филипповна Харлампиева кепсега же Азияна Филипповна үтүү күнүнөн же бу сунтартан келбит панно бутун же сихили кепсихенере бихи көрөчүлөр бир. Бу панно ата бастака ата күндө котун денете. Мана баланы из алыбай деген күндөйө далбар котуттара тек бит үлелере. Бир хүрүн тиранам болар бу күндөйөгө төрөн өскөн атыры хейдебет кем тимеппи Андреев Степанов урухуя. Бу көрөргө курдук күндөйө котун. Онтан же бу күндөйө котунун хитерен биэрер арас оюларынан Сидар Иванов. Манне хикорергу курдук бу бүлүү гэхэ, мүйнэ куарат. Ону тахан ыгыттага болбут улуканнак сергези бере ыппыт ыгыктара, күрэктэрэ. Олон коттан бухатады. Уонна бу күндэя курдук, күндэ күндэяга хылын айы кыталыкта келэнэ үнгүлэ нахаллар. Оны мэту бу каябыттар, оны геологтар биле сирэ дойдуну көрөндөр истендер бай доолу костан тахар бүттөрүн туунан өтө күндөй улактакта барыкырыттактар ди онда күндөй улактакта бээлер ынаганан сүйөнө жарыктанбыт элгээи сопкоо ленин орденин бербит бир улуу үлэхеттерда жондордо күндөйүнэ элега болор Азияна Филипповна кепсенин хин мактанабын оттун маны серге бу быстапкага темир мас устарын оңгоктор эми келен турдулар ол курдуманна чороонор ол темир оңгоктор оннотон котугу агаяк саннак нарот мастердарын билелер эми бу быстапкага бээтин местетин буллатун санатар эбип буллакка быстапка сетини 15 күнүгер жерилелига манна быстапканы көрөкөлөтчү каяндаганы вакциналамыт итенне QR кодтак болуктак. Икетенче хүрбө бир хүрбөтө сылларга культура жерлерин сөргүтөргө саңардарга онна саңалы туторга Россиядан хүрбөтө миллиард солкубай көрүлү бүтүн 5 инсаңата ийтнерен тураллар. Манна аңардас кийинчилдерге болбакка тесиргер бар клубтары эмне кабыктара. Ол эгер библиотекалар, ого театрдара, музейдер. Бу көрүлү бүтүн билентен сага сергер 337 миллион солкубай тырылына манна би республикадагы бюджет эмне өйүбүл болуп. Эхилги сылга национальный проектинен 101 миллион солкубай суммага мүлүт импетигер ондан сунтар улугун кемпендейтигер 101 мисалы сага объект тутуту сагаланы. Бүлүлугун таагар нехилегер бар эйге нурот айымнытын жете сүрбе сыл анара түгер каздагыны көтөрүлүбү же махаттан тутуллан оңолубу да билген номно бу культура кийине эргерен таагардарга саңа же тутутун бопроха вескебите. 2000 жылга 2000 үтүө жылы ден кам сахынга кытты хаммыт 1999 жылга клуб тутулду бута. Он 2000 жылға бұған құлып бұтығыр декейіне біт, онтанлы сүрбе бір сыл тұқары жан түлілең қамнан келі біт. Бұйылғыттан сақалан бұны сыналы проекті күттамыд бігі қасаңа құлып тұтылдан әрер, он онтан бігі ажақайын өремет, бұ қырачанба құлып қолор бұп бұ білігін онтан бұ көрімді өремет, 700-500 квадратный метрілең ұлаған құлып тұтылда тұрар. Бу кийин аныгы олок бары ирдебилдерге реппеттир условиялаах билген культурна кийин каркааха толору турда итенне улахан тымныылар түхөктерегер дээри тутуу бригадете көңдөүн бүтерияга. Блин, на данный момент агыс кийлилегер стадии окончания каркаса ден. Блин, примерно в следующем году бар вот сдача объекта в октябре. Быйыл кровля фасапыт каркас бүтөктах. Антон уже в следующем году, главное, стяжка будет, отделка будет брею.
Дойдурдунен 2019 жылдан сагалан культура национальный брыя күлете тетимнехтик ытыллар. Бухам сахын ихигер үз туспа хайысканнан сайды барла торумнанан үле барар. Тахарга саңа нород айымнетын джиетте тутута түмүктенен эхил үлеға кириеға онтон маннык. Культура национальный брыек итинен аны 2000 сүрбе 2 хылга тымпы нехилегер бланнанан турар. Онан республикаға әлбәг биллер көстер сақастрадытын ырыхыта үйінен тақсыбыт нехилегер тымпыға әхилгеттен әме субы курдук саңа культура кинин тутута сағаланыға. Биллер вот клубтары вот тоқты хүддәгірге ұнттон ұрқаттан нехилене бұ саңа клубы тұрорсар. Вот ұнттон білеген бұ клуб тутута вот национальный проект кирен манна республика яхна тенне бо нехлене вот темпе нехлене те тенне улу жалтата вот турсуларынан вот эти лохо кирер болды. Тахагарга онна тымпыга культура киннере национальный брыегынын үбүлеми тебит боллактарына кампага холобура аңардас оройон бюджеттен үбүленен сибилген культура кине тутулла турат. Туттарагына каннектагана республиканская программа кыян кирбекке ууспу жалтата сепкөйдө нехилекке кууп бар тутутун сагалыккан ада диен бу 19 сылбаакка хагаванмыта изыскательный үлете ууска дивиденд качытыттан көрөннөр сүйбө 5 миллиону быйылгы үлө ага көрбүттүрө онно ол үлө аукционга таксан экостройден карчактан мыдеп бетинесте актерилте кыян бу үлөлөтүн ыта турар основной үлөлөрүн бу семен үлөтө бүттө билген коробката түнүктөрө туруктара кампалар төрт жылдан бетте культура кийине суок олороллор ол курдук билген үлөхеттер сака балаганыгар кийиненен үлөлийлер онтон улахан культурный терээхиннери спорт саалыгар ыдаллар улуспут жахалтата уонна улус депутаттара эхилги үлөхиңге клубпут салгы тутулдан кийдедигер үгү карчыны Эти курдук оройон үс нехилегер саңа тутуулар үлелере түмүктенен Джон Түмсер үтүө түхүлгелере бер сотору кеминен бар болууга. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха Сере, Күнтен Күн. Саха Серен Котугулу арга бахагар бүкіннерге 30 градус тымны түйеға ден гидрометия сұлыспа бүне делаға сәретті. Оны тағынан кейін ұлыстарға ме тымны еден сабағала абыттарын күрдік бүгін сарсыда білінне. Оркы жылларга 6-нчы сагатыттан кыстык кар үлүбүтүнөн барара. Муңкатардан ойбоналларан мусулан идеха туттан бир кустар солосууга. Белгин көрөсүлдөр бүкүлдүк өлөөнө рүспүт сайыңылуу устасытар, онон же кайда жыл келени херин кихи кыйын сылыктабат. Олар ары кең анарыла сертүнүктөрө син бир эрсемер халланы кеттен көтөр сүрө сырытын манан аксымтымны келере эбетер арисымны хыр болууду ден тоюнуулара. Бигүү хабилүтэ коллегалар бут бүкүн кайдак болгон тоолана анал материалы белем нептерин болгоюгун. Алтынча хирбек кескине. Бо, талага көрүңөрэ. Тыллыбыт. Бо. Бо, хаскы гүдү. Наачы. Султан сыл халлан турга уларыян херин көрөбүт. Үйхэ бүлгүлүгүн байнайдак болчуттарын, сылгыттарын кытары көрсөн, кэтэн көрүүлөрүн онна санааларын эттибит. Пантелеймон Егоров, Чордон сыл устата күн жыл тургун белетенеребит. Алтынча хүрбөтүө күнөр бөөбөт манан муха быастанан бу камсан ылбыта. Эмне гана мы билим мотор калаганда жактарында курдук. Болла. Бу манны хыл вот пьесалата 1996-1996-лакка болон турар. Олонно Бакуров кенне уаттиске. Тоңго төбөт я таякты хыр тапкына таякка төбөһөн биз бултан. Тонно асты хыр тапкына болоттар. Майканын футболканын астаптыр. Онтон ол чайдылып дохуна бабушка көтөгө жерете. Муну ол жыл буллана Алтынчы хүйбек күнөр манна келип тебебит кыжыма жоктур эте кар отой түшүп кете ага эне гана моторгандан үч конук баран бихе балыктан келбипит онтон көөлөргө муңкалыр кем кахан сагалдарын уруккуну билингени теңнен көрүүнү Виктор Новиков кепсете кыгылайы куран болон көөлөр бүт болонлар эне гана көөлөр бүт болонлар балык бүт эме мөлтүр ник урукку былыргы жылдарга улахан куран жылдарга эме балык кок болан ырак барандар балыктан олор буттурабит анан бу жылдар эме аны үч төрт жылдан уже муңкалыйрбит ологара атар болуп сылгыгыт егор павлов этеринен убахара арыытаң ыйкереңе хойтаан ер
сахаджана идеяллыгы нәрі астына біттен күгін қойтура, етіннеме улахан оролы оңнюр. Эдді ғос, убағар арылдар болар бойыл. Мен оттамын кедеде, дека фағалынты бейді олар бойын, наяб бейт өтейін. Хақаджана бұйтын, идея бейтін, өлір дұқпытында, хеми астына бұт, кәті хақты бұт бұл ол. Білген өлірімі то хағынғы етен, туата оқырды. Хыгығар күстіктері, жағырған ауас болды бұйла, мұс бұт, дәбір ерәген, қарты өмір ерәген, мұғыр алын, мұға қалың байды. Холодымдар әтелерінен тұн, қарты үсті әйір, ядилер даны, бұлырыңы кете білден көрдіқ біне, бұлырың әме кердік мұғыр бұты, түркейлі ерәс біті, білі қарты өн. Енегінен үші еті, тұн бұйылды қарба қалас көрдікті. Күхін ұғыра, күхін кылғыра күғырларға да көтердірге да ұлыған ұғырақтары ағылын сөп. Саға сөрін өдінен жыл кәме білдердік сағарыян айылғабыт ұлар ер. Құлас ос күндер туақ құханнан бұлықтары ұны қылауына бұ қар бұтын білі ардан көбейен білі мұст оңыр бат болуыр. Олуыр маңдық бұ күрі ардақты түйәжді бұттары ұны бұ маңдық күрі тоңыр ұлардың бұ қалың қар түсті ағына аллара то көмірі болар. Оны бұ о көмірі аға күл ең дағыны жеді күл айын ұлағанды кене оны оғыстар бат. Сотары кәменен қалламыт көнен бәйбіт да күлір қарамайдар да күхімітің әтіңі күстіріне біттен әріні біт. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Күнтен күн, Үйе білу. Мана неделі түміктерін түмен тағарар Күнтен күн информационной беріне түмікті үйбін. Кемсеті көрбетақын бүккәттері онлайн.онна YouTube каналға, онна Instagram балғатыр келен. Сегілі қатылан көрі құтын сөп. Теген болың, аны бейнеделінен әфірге көрсе қадері.